jaga pendengaran kita. Banyak isu fitnah macam-macam yang kita dengar dari lingkungan, gosip, fitnah. Ada orang membawa berita yang membuat kita sakit hati. Dah usah dengar, dah usah dengar. Orang mukmin bersikap kalau berita yang mau didengar itu baik, lanjut. Kalau tidak baik, mohon bilang sama yang membawa berita, diam, diam loh. Saya dah mau dengar, saya dah mau tahu. Biarpun ada orang membawa fitnah. Saya sering didatangin. Ada si kiai ini, si ustaz ini. Dia suka mau sebutkan nama antum, menjelikan antum. Eh, saya bilang diam. Saya dah mau tahu. Dan anda ingin kasih tahu supaya kamu berhati-hati. Saya tidak perlu berhati-hati sama manusia. Saya berhati-hati sama Allah supaya jangan terkena siksa Allah Subhanahu Wa Taala. Istiqamah beribadah. Saya tidak berduli apa yang diucapkan oleh manusia. Tidak usah berdulikan. Tidak usah dengar. Supaya apa? Supaya besok ketemu semua orang dengan hati yang bersih. Tidak ada satu pun kita sakit hati sama orang. Siapapun dia. Mau dia ustaz, mau dia berjabat, mau dia tetangga, mau dia sahabat. Cuba kira-kira berasal. Kita kan manusia. Tak ada yang bisa menjaminkan hatinya. Kalau anda besok mendengar fitnah dibawa oleh temanmu sendiri atau tetanggamu. Kira-kira besok anda mau salaman sama dia. Biarpun anda berkenan salaman. Kira-kira hatinya bersih. Atau sakit hati. Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri pernah berkata melarang sahabatnya jangan ada di antara kalian yang membawa keburukan cerita terhadap sahabatku yang lain. Karena saya ingin bertemu dengan sahabatku dengan hati yang bersih. Kalau si fulan membawa berita besok kita sakit, sakit hati. Ketemu. Eh, ini yang kemarin, ini yang suka. Enak-enak aja ni, baru kenal aja sudah langsung berani fitnahin aku. Ini kan bisikan kalbu. Dan itulah salah satu sebab yang terkunci hati kita. Makanya fantas kehilangan khusyuk. Karena ini perasaan, makanya tidak usah berduli. Dan saya belajar orang yang ikhlas, dipuji, dihina sama saja. Saya ulang lagi. Mudah-mudahan bisa difikirkan. Orang yang ikhlas dipuji, diangkat, diagungkan, dimuliakan, dihina, dicaci maki sama saja. Dia tak berduli. Dia tak berduli nilai manusia. Dia tidak berduli apa kata manusia. Manusia senang dia tak berduli. Manusia tidak senang apa lagi dia tak berduli. Yang dia berdulikan Allah senang, Allah suka, Allah ridha, Allah mahu sudah selesai. Kalau kita bisa hidup insyaAllah Dengan seperti ini InsyaAllah kita punya hati nurani Akan baik sama semua orang Dan selalu berbaik sangka Jangan kita selalu ber, Bertafsir sendiri Dua orang duduk di sana Mereka bisik apaan ya Jangan-jangan Aku yang di Bosing kita Cuba kalau kita berduri apa kata orang, wallahi kita yang bosing bukan mereka. Cuba kalau kita lupakan, kita abaikan. Dan saya nasihatkan, sambil ada kata ada seorang ibu berkata, Alhamdulillah Ustaz, saya tidak pernah gosip orang, tidak pernah suka nombor orang, tapi mohon maaf, saya suka dengar. Ya sama aja dosanya mendengar berita, melihat berita, caci maki, urusan orang, itu dosa semua. Tidak usah berduli. Kita punya urusan sendiri. Dan selalu kita hidup dengan baik sangka. Walaupun anda melihat kawanmu yang suka di masjid, tiba-tiba masuk ke tempat maksiat. Jangan anda suuzan. Kita tidak tahu apa yang terjadi. Mungkin dia mencari kawannya, mungkin dia mencari anaknya, yang dia dengar anak ini ada di dalam langsung wah ini biasakan yang ceramah selama ini, ku napain dia masuk ke situ? Langsung kita bagi tafsir sendiri disertai dengan godaan setan bertambah fitnah. Begitu kita dengar berita huwak yang tidak ada asalnya dan tidak ada dasarnya. Oh, ya ya betul-betul. Saya kemarin lihat dia masuk ke tempat masjid. Bertambah buruk kita. Bertambah beredar fitnah sana sini. Dan kita membawa dosanya sampai hari kiamat. Hati-hati jemaah sekalian. Makanya tutupi pandangannya. Hanya yang kita lihat tempat kebaikan, tempat masjid, majlis ta'lim. Lihat Al-Quran supaya Allah Subhanahu Wa Taala selalu membersihkan pandangan kita dari segala hal-hal yang tidak kesengajaan kita lihatnya, insya Allah terhapus dosanya gara-gara kita sering melihat. Makanya salah satu ulama berkata kalau saya merasa hati mulai keras dan tertutup, saya berbanyak melihat al-Quran